Le commerce en 2016 est au rendez-vous. Donc ça, c'était déjà une bonne nouvelle. Maintenant, l'année n'a pas été facile, je crois que tout le monde en est conscient. Nous avons une morosité en termes de croissance. Néanmoins, dans ce contexte, je trouve que l'année 2016 s'est bien passée. Nous avons connu pas mal d'ouvertures, successful, on va dire, avec l'ouverture notamment d'Avenue 83, qui est un grand pas pour le groupe. Nous avons été capables de réinventer du commerce sur du commerce. C'était une friche commerciale qui était en perdition, et nous avons les uns et les autres trouvé le chemin pour lui donner une modernité, dans un cadre qui était déjà très attractif, puisque la zone de Grand Var sur laquelle nous avons implanté le centre est une zone une des plus importantes de France. La deuxième ouverture, bien sûr, c'est Parks, donc dans le 19e arrondissement, qui est une ouverture évidemment d'une nature complètement différente. Nous sommes au cœur de Paris. L'originalité de ce concept, c'est d'avoir su, au cœur de Paris, faire venir des grandes enseignes. Je dirais que c'est presque un retail park au cœur de Paris. Les troisièmes projets, parce qu'en fait il y en a deux qui me paraissent importants à retenir, évidemment c'est la réouverture de Cap 3000. Je pense que la transition est saisissante pour tous les gens qui ont connu Cap 3000 ancienne génération. C'est un pas très important vers la modernisation et l'extension de Cap 3000 que désormais nous pouvons lancer en ce début d'année 2017. Et puis la deuxième chose, c'est Carré de Soie. Nous sommes passés d'un centre quasiment pur loisir à un centre pur loisir bien sûr, mais aussi qui est capable de répondre à des besoins de proximité, puisque la population a énormément grimpé autour de notre centre, avec la construction de nombreux programmes de logement. Et donc l'arrivée de l'hypermarché Carrefour est une réponse, je trouve, très appropriée. Et ça dénote notre capacité, notre agilité dans l'amélioration et l'adaptation de nos centres à la nouvelle problématique. C'est vrai que nous sommes très fiers en fait, d'être aujourd'hui un acteur important dans les gares. Je pense qu'on est le numéro 1 en France. Nous avons deux projets tout à fait magnifiques à réaliser que sont Montparnasse et Austerlitz. Je dirais que les gares, c'est particulièrement intéressant pour deux raisons. La première, c'est qu'économiquement, c'est tout à fait exceptionnel. Nos commerçants qui se retrouvent dans les gares ont des performances hors du commun, supérieures aux meilleurs centres commerciaux d'Europe. Donc de ce point de vue-là, c'est un plaisir, si j'ose dire, de travailler des projets aussi attractifs. Et la deuxième chose, nous devons réinventer la gare. En ce sens que c'est évidemment un lieu de flux par définition. Un des paris de notre commercialisation et de notre rénovation des gares, c'est bien sûr de capter le chaland, mais c'est aussi de créer des centres commerciaux au cœur des villes avec une proximité différente. Une gare est ouverte quasiment 24/24, 7 jours sur 7. Il y a une notion de service qu'on doit pouvoir développer de façon plus efficace encore à travers les gares. Un sujet qui est très central pour le groupe, c'est le développement des opérations mixtes, les grandes opérations transverses. C'est certain que le commerce est la clé d'entrée de ces opérations. Aujourd'hui, dans toutes les métropoles, les élus nous demandent de reconfigurer la ville sur la ville, reprendre des friches commerciales et industrielles. Et ces friches commerciales et industrielles doivent se reconstruire, bien sûr, avec des logements, des bureaux, du commerce, mais surtout revivre. Et le commerce apporte cette touche d'humanité, de vie, qui permettra demain de faire de quartiers qui sont simplement une juxtaposition d'activités, un accueil pour l'ensemble des habitants qui n'auront plus besoin nécessairement de sortir de leur quartier pour trouver tout ce dont ils ont besoin. Nous recherchons évidemment quelques enseignes attractives pour créer une commercialité, mais l'idée c'est de faire venir des indépendants, des gens qui apportent ce fameux commerce de proximité que beaucoup de populations, les habitants souhaitent retrouver auprès de chez eux. Et donc c'est une problématique de commercialisation qui est très différente. Nos services commerciaux, qui sont habitués à traiter avec des grandes enseignes internationales, redescendent, si j'ose dire, sur le terrain pour rencontrer des créateurs, pour rencontrer dans la proximité avec des agences immobilières, d'ailleurs qui nous aident parfois à rechercher des commerçants. Nous aidons un certain nombre d'indépendants à venir nous rejoindre. Vous le voyez bien, c'est en fait une problématique très différente de celle que nous connaissons habituellement. Je pense que notre force aujourd'hui sur le commerce, c'est d'avoir des partis pris, d'avoir des convictions de produits. Je trouve que notre recentrage du patrimoine a été très opportun dans les années passées. Aujourd'hui, nous sommes vraiment concentrés sur ce qu'il y a de meilleur à faire aujourd'hui en France, à la fois en termes de produits de centres commerciaux, de produits de commerce à travers les gares, et nous travaillons, je pense, sur les meilleurs territoires. Le choix des métropoles a été un choix stratégique déterminant. L'ensemble du groupe est aligné sur ce sujet des métropoles, non pas parce que c'est à la mode, mais parce qu'on voit bien qu'économiquement et, j'allais dire, socialement,
Ce sont les territoires qui accélèrent et le commerce, en dépit d'une certaine maturité, dans ces territoires, a beaucoup de choses à faire. Je dirais qu'au-delà de tous ces projets très exaltants, en fait, qui sont innovants, qui sont financièrement très ambitieux, derrière tout ceci, et vous le savez bien, il y a de nombreuses équipes. Ce que je trouve très satisfaisant, c'est le plaisir que les collaborateurs trouvent ensemble à travailler alors qu'ils viennent d'horizons différents. Des équipes d'exploitation, d'asset management, de gestion locative, et j'en oublie certainement, de marketing qui ont travaillé à la vivacité de notre patrimoine. Et donc je souhaite vraiment les remercier, notamment pour leurs résultats bien sûr, mais aussi pour le contexte dans lequel ils ont dû travailler. Et puis je trouve que nous avons des équipes développement, opérationnel, commercialisation très motivées, qui sont innovantes, agiles. Et je leur demande de continuer parce que je pense que c'est ce qui fait notre ADN et notre capacité d'inventer les nouveaux commerces de demain.